Chati bofru teibo pirsa hunmale abo Mwnakma-o se teibo pirsao. Dipor kiring jorao Chati musung kahangke a Chati asuk pirsa thaya. Phaidi chung a kokno kisa wan suklayano. Tabukne a molo elambago samani haino. Belai keno borok saya borok khamya. Ma phani kok khnaya. Drugs salainai juak fek lainai. Te sungsane sakne musung tui khlai sak tongthok tui khlai tongnai rok belai keno gobangko ongruk phiaba nung khoroksa Kristo Jisuno poito khlainai nung sikla fan ongui mano sakra fan ongui mano srai fan ongui mano nung okokno moito toni thai jesok fano munak thong osungsar jesok fana hamya ongthong a hamya bai nung duloi tlangjagoi mania a hamya bai nung suklok jagoi tlangjagoi mania tamni hunbale nung Kristo Jisuni a Chati se Chati Mwnakma-o teibo pirkugo a sungsar hamya ungruk ungke nini poitono abo teibo Kristo Jisu sijak ruruk mawo tlangnai ebake sijakmani bukhago tlangnai nung okokno poito khlaidi a sungsar hamyao thangma bai nini bukhano baire thaikure a sungsarni hamya bai bangmani bagoi nini bukha kire thaikure tauni bagoi hinmale Chati Mwnakma-o se teibo pirkugo nung okokno poito khlaithai 2 Timothy ni chapter 2 verse number 20 ni simi mari sawoi porikhangke jongnugo no kotoro podre pod mairang lota tongo hni sawo baksa rukphaini baksa ba rangjakni baksa ba bofangni tei baksa ba hani baksa nangpukma samungni bagoi baksa ke ahaino temhai khlai kubangma verses rok oro tongo Kristo Jisu bai khlai nung teibo pirsajaknani ebake pirijaknani bagoi musung khangki Kristo Jisuni seleng kaham teibo o Mwnakma sungsaro sijakna musung khangki oro hai hini sao elembago sung sapsutra angthai hini sao oro hairi ang poriano khoroksa suk omotui hamyarokni yakni sakno susakhe bo nangkukma samungrogo chugoi mananong hini sao oro elembago sungno belai kini srai klai chino furungo a sungsar Mwnakma-o borokmui sorok je hai klai tau practice khlai tongo sakni musukmao kulugoi tonglayo sakni tongthokmao kulugoi tonglayo sakni rangkhok puisa bebakton mokol sungoi tonglayo tei drugs salai juak feklai tonglayo temhaike potrepot hamyao kulugoi tonglayo abhai klai potrepot hamyani nung susakangke ni life no te aborok bai khlai nung kagoi tongangke no teibo no pirsanai teibo no kuchung ungnai hene sung elemba group no porikha kai sung nugo khapangni takukte bukhuksong tabukni a molo borok hamya bangu hnoi hamya sitra bangu hnoi nini bukhano nung ta bairedi Kristo Jisu bini chungsari mung nini khorogo nini mukhango nini nukhungo abo teibo chungsari nai taun bagoi hunmale no Kristo Jisu no je hamjago o sungsar no hamjagya Kristo Jisu kuplai poito ne yafang busuk bini bumung lobjakmang tongthong amen.